1963 сыллаахха Ийэ дойдуга иэһин төлөөн, Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалыы сылдьан, уоттан дьону быыһаан, олоҕун толук уурбут Таатта уола Нажим Нестеров быйыл төрөөбүтэ аҕыһын сыла. Аҕа дойду геройдарын күнүн көрсө кини үөрэммит Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын көҕүлээһининэн сэттис-ахсыс кылаастарга баһаарынай прикладной күрэх ыытылынна. Алампа аатыран оскуола байыаннай-патриотическай хамсааһыны күүскэ иилээн-саҕалаан ыытарынан манна туһаайан далааһыннаах үлэни тэрийэринэн улууска, республикаҕа киэҥник биллэр. Оскуола Бэргэн кулуубун оҕолоро бу күрэхтэһиини бэйэлэрэ ис-истэриттэн тууһуран туран бэлэмнээн олоххо киллэрбиттэр. Кластерынан хамаанда оҥорон, биэс оҕолону хомуйан, дьарыктаан бу бүгүн күрэхтэһии оҥоро сылдьабыт. Бастаан большая таҕат этилэр. Потом үөрэнэн-үөрэнэн үчүгэй оҥоро буолбуттара барытын үчүгэйдик, качественныйдык, түгэнник. Бары өттүттэн сэргэхсийиини үөскэппит бу күрэхтэһиини оскуоланы сэргэ Тааттатааҕы баһаары утары охсуһар уонна быыһыыр көрдүүр этэрээттэр үлэһиттэрэ тэрийдилэр, түһүмэхтэринэн дьүүллээтилэр. Командалар үс көрүҥүнэн күрэхтэһэллэр. Ол курдук пожарная эстафета, закрепление стопазата веревки уонна защита от ЧС диэн көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Биһи көрдүүр бу оҕолор бэлэмнэрэ үрдүк эбит диэн. Онон манна үчүгэй диэн бу кыргыттар иҥинэн арабаккара командалар эмиэ кыргыттар эмиэ киирсэллэр. Хамаанда түмсүүлээҕэ дьонун сөпкө аттаран туруорбута бу быһаарылаах уонна тыҥааһыннаах көрүҥҥэ ырылыччы көһүннэ. Анал таҥаһы үллүнэн, тыын хаайтарыах кыбычыынтан мэһэйдэри туоратан, Сүрбэ киилэлээх муляһы соһон таһаарыы үгүс сыраны эрэйдэ. Тэҥ хамсаныы тэптэрэр хамаанда элбэҕи быһаарда. Раз, два, взяли! Раз, два, взяли! Төбөтүнэн тутаҕын, оны биир илиигинэн тканьҥын тутаҕын. Катаҕаҕын, оны манык биэрэҕин, ыытаҕын. Оччоҕо Вадим кэнниттэн ылан эмиэ анык соһор. Эрэнэн бөҕө буоллаҕа дьэ. Самый үчүгэй кыыспыт, самый хэнилээх, самый красивай, күүстээх, спокойный. Инникитин улуус таһымыгар тэриллэр соруктаах күрэхтэһии аҕыс хамаандатыттан уһулуччу бастыҥынан Эрхан Андросов бэлэмнээбит ахсыс физмат кылааһа буолла уонна Нажим Нестеров аатынан көһө сылдьар кубогы тутта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.